Хайрли кеш, интерканалы үзішінді омите, сіз еңалықлар топшырын қорысы студияда Альбина Валиева. Бүгінгі шығарылышының тіп темалары. Ояғасты тойғақ шақ. Шушынды хава тұржын көрет, бік ақырынын ақтап келдім. Коммунальшылар күйсіз хава тұршы нәтижелері білен күреші. Алты машина қотнашындағы аварием жиддию халекетті урынынан видео пейда болды. Бүлеклер орта. Яңа ел, енді ол хәрбес үшін нендер бір мағжизар, нендер бір шатлық. Қыш бабай бұл акциясы кен құлаш олды. Бірнеше сағатке Пушкин шырына. 36-шы мәктепте бұрынғы ғосыр бүйлеріне бауышланған бал ұйыштырыла. 30 минут ішінде той балдағы есі. Яңалықлардан соң ұсталар хам ұстазлар топшуы эфирға шыға. Жевлер юллары тиешлі дәрежеде шистартылмаған коммуналь қызметкерлер үшін Ромил Мулин қанағатленірлік түгілді бейледі. Бұзлы яңғырдан соң тротуарлар шуғалыққа өрлен. Кейсіз хауа шартлары білен бейлері үште травматология бөлігіне мәрежіғат етушілер соны артқан ма? Бізнің түшіру түркімі білішіп қайтты. Ояғасты шуғалақ шуңада Суфиян Минхажев әкірінгіне оқ адымнар білен отлай, тойғақ ұрынларыны әйленіп ұзарға тұрыша, соқлық біркімге де құмаша өйтмәсді үлкен ештегі түбен қамылы. Шушынды хава тұржын көрет, бік ақырынын ақтап келдім. Ояқ кейімлерімді де шуңар ойлап тұрып, үскеде жыларақ кейініп, әкірінгіне отлап қына ердім. Хәйір коммуналь қызметкерлер, ішіғалды жиыштырушылар да қол қушырып отырмай. Біреулер тұртуарларға құм сүйбе, екіншілері бұзвата. Кеше бет яңғыр еуді. Бүгін әлі сіпкенлердір енді. Аяқ киімі кием, міне өкшесізліні кием енді. Мен бұлайда бік уақытып атлап жүрем. Қазір тағы да уағырақ атлап жүрем. Құстап таймасылықнық кеген боламыз енді, бәрбі таяйш. Имгенні күнәт түгіл, ояқ құлыңны да сындырға мүмкен. Еғылылар үлкен ештегілер үшін ойруша құрқыныш. Рамил Мулин үшілікілі Душен бейіртесінде коммуналь қызметкерлер үшіне жидді кесету ясады. Тұртуарлар тұрышын қанағатленірлік түгіл де бейеледі. Әлігі үшке жерлі өзідере қызметкерлерін бюджет үлкесінде үшлеушілерін де жәліп итерге керекілігін осызықлады. Муниципаль унитар предприятиесіндағы 26 қызметкер ғана юллардағы бұзыны уатып бітіре алмай, шуңа да әлігішке идіреші компания қызметкерлері білен бірлікте бюджет ұйышмаларын да жәліп итерге керек. Бірінші шыратта мәкте болар бақшылары территорияларын тәртіпке кетірге де түбен қамамары. Шәр башлығы осызықлап өткенше, жеулер юллары шушы күндерде тәртіпке кетірлерге һәм бұзылауықтан орындырылырға тиеш. Синоптиклар форазына келгенде ертегеден тоғында суыта, түнлі температура минус 18 градусқа қадар түші қор күтілі. Гүлен Еңматулин, Рафаэль Рақипов, НТР Еңалықлары. Коммунальшылар күшейтілген режимді үшілі түбен қамуыларын шестартуда 30 бірімлік техника жәлі бейтілі. Наларының тіп мақсаты магистраль, үшкі хәмші әр яны участыкларын жиыштыру қым тұз қотнашмасын себу. Бұзлы юларын үшкерту үшін реагентлар жетерлік. Бұ хоқта Камил Нәжмей білдірді. Оның айту үші юларыны тәртіпке кетірге жауапсыз машина ертушілер қымаш олай. Олар құрыш отларын юл шентінде қолдыра деп жидді кесету ясады башқарма комитет жетекшісі. Алты машина қотнашындағы авария юл транспорт халекеті Сүбелек трассында болған. Әлгі видеоны шохитлар түшірген кадрларда көрінгенше юл шетінде бірнеше жеңіл автомобиль тұра, автобус та бар. Авария арқасында бүкі барлыққа келе, юхиди инспекторлары транспорт халекетін тез арада жойға сала. Қазір әлгі шырақ бойынша текшіру бара, юл халекетінің барлық нішкеліклері ашықлана. Бір отнадан артық үзлілер түбен қамда 43 ешлік ирот юғалған ол 10 декабр күнні үйінен шығып кете хәмкері әйленіп қойтмей. Оның бойы 170 сантиметр, ябық гәуделі қыңғырт күзлі. Үстінде қора куртка, зәңгәр шалбар болған. Ирот медицина ердеміне мұқтаж. Александр Савельевны тонысағыз, яке оның тұрында бірер мәлімет білсегіз, экранда көрсетілген телефон номерлары бойынша шалтыра тұсырала. Силер яңалықларығыз, ұртақлашыр хабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз, келігіз фотоларыны WhatsApp-қа да жібер аласыз. Оның номері 8917-9376-077.
Тывянкамда бірінші шыршы шахаршегі 23 декабрда ашылаша қунақларыны Велики паркына шақыралыр. Концерт программасы кешкі 6-да башланан 24-сі бейрем тамашасы Ғабдулла Тоқай есіміндегі ұқу хам ел ету паркында ұзашақ. 25 декабрда ғойла паркындағы урман гүзәлі тонтаналы тісті ұтларын қобызашақ деп кітілен. Әйтірге керек бұйыл Тывянкамда барлығы 8 шыршы шахаршегі үшлейшек. Интермедиа холдинга иғлан иткен «Кыш бабай» бұл акциясы дауам итен. Бұ изгішке битарав болмаған езілеген Тывянкамлы өз үлешін кірте. Шулар орасында хакимиет векиллері хәм шәхәр жетекшілері де бар. Олар сәлемәтлікләрі шикле хәм ауыр тұрмыш халінде қолған балалар, ялғыз үлкеннер үшін татлы бүләкләр хәм ойыншықлар алып келе. Яңа ел, енді ол хәрбес үшін нендер бір мағжиза, нендер бір шатлық. Жаңа көрі, бір яқтан енді біз елімізді тамалдаймыз, екінші яқтан енді біз яңа елін қашалабыз. Хәм енді ол олар үшін де, кішілер үшін де нендер бір бөлек білен бейлі болса, бейрен білен бейлі болса, ол тағында нұр сірен нұр бола. Жаңа көрі, мен бүгін рахмет етесім келі НТР компаниясына, хәм енді жұршы акцияда қатнашқан хәрбір Тывянкам балаларға, жетекшілерімізге. Келешекте шулай бір-бір өзіне бейрен білен қотлап, бір-бірімізге бөлектер таратсақ, ол уақытта енді барымызда елмайып, мотор деп тұрмышымызды алып барымызды бейремдер білен. «Кыш бабай» бұл акциясына 3-ші мектепнің 5-ші сыйныф оқушылары да қошыла. Малайлар хоккей клубында шығылене. Еш спортшылар, шыршы түбіне, темтымнар, мектеп керек ярақлары һәм ойыншықлар қалдырып кете. Хәйрия шарада сізді қатнаша аласыз. Күштәнәшләр Химиклар проспектындағы 64А адресі бойынша қабыл ителе. Бірнеше сағатке Пушкин шырына 36-шы мектепте бұрынғы ғасыр бейлеріне бағышланған бал ұйыштырыла. Қызлар матур күлмектілер, егітлер фрак костюмлар кейіп вальс ритмін айлене. Карнавалда оқушылар білен оқытушылар қотнаша. Бейрем барышын біздің түші өтір көміде қарап қайтты. Күпіріп тұрған затлы көлмәклі қызлар, қора фрак кейін егітлерінің вальс әйленулері тамашашыны бірнеше ғасыр ортқа шегініп, ол шыр мұхиті білен қызурланырға мүмкенлік бере. Дүріс маңа ерешу үшін қатнашушыларға бірнеше ой репетициялар ясарға тұры келе. Тырышлық зояға ұзмей. Мұнды шараны ұздыру традицияға кірді. Біздің мектепте яңа ел балы 2-ші топыр ұздырыла. Бұ кеше балаларда тарихқа, биуге, мәхәбәт тәрбиелі. Бұрынғы ғасыр бейлеріне бағышланған бал 36-шы мектепте ұйыштырыла. Оқытушылар білен оқушылар карнавал өткеріге болалар. Пушкин балынан соң әдәби әсерлерін оқу көпке қызығырақ дей ұйыштырушылар. Мондай вакуалардан соң менің тарихны һәм ашсазнание көбірек айранысын келейді. Бұл балдан соң менің желанием тарихны қорырға, ұйларға оның тұрында. Бұрынғы ғасыр бейлерін өзләштіргі әтләуішлеріні Йолқын Яшүсмірлер клубында көтіп қолалар. Үлкенлер үшін дәрісілер ісе Альфа клубында өткерілі. Гүлия Нигматуллина, Светлана Шумкова, Фәдірақипов, НТР яңалықлары. Яңалықларда сың ұсталар һәм ұстазлар тапшыруын қарырға тәғзим итебіз. Қазанның халық сәнғәте хөнәрләре техникумы шәкірті Светлана Балашова той балдағы ясарға үйрәтә. Бұл жеңілдерден болмаса да хатын-қыз ювелир эшләнмәне ярты сәғәт ішіндә эшләп бирә. Программа Татмедиа Джуниор проекты кысаларында әзерләнә. Қарамай қалмағыз. Кейіп көрсәтә алам. Өзімді кін салам. Әгер сізге яңалық ұшаса, ейсе, көрмей қалсағыз, бізнің тапшыру кешкі 11-де, хамертенгі сағат 6-да қобатлап көрсетілі. Шығарылышылар ВКонтакте шілтеріндегі НТР Татар Лайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бүгінге мне шулар кешілеріңіз көңілі хәм файдалы болсын. Ертеге 20 декабрьде Тывянкамда бұлытлы күн қар яу күтілі, күндіз 14 түнлі 13 градус салқын болашақ. Алдағы күннерді тұтырқлы хуа тұршы сақланашақ термометр бағаналары минус 17 градусқа қадар түші әшек дефоразлы синоптиклар.